Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рыламырҵәаразы аоперативтә штаб адырраҭара злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 88-ҩык атәыла ауааԥсыра. Урҭ рахьтә жәаҩык акоронавирустә инфекциа рцәа иалан. Аштаб аусзуҩцәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит урҭ аҵыхәтәантәи амшқәа рзы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рышьақәыргыларазы. Уажәазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 36-ҩык аҿкчымазара зыхьуа. Инеизакны Аԥсны акоронавирус зыхьуа 107-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 39-ҩык ирхыргахьеит. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит ачымазара аламырҵәаразы иахәҭоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаразы. Аԥсны аҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы ҳтәыла иаҭааит Урыстәыла агәабзиарахьчара министр ицхырааҩ Оксана Гусева зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Атәыла агәабзиарахьчара министрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Урыстәылатәи аҳақьымцәеи Аԥсны агәабзиарахьчара министри русуратә еиԥылара мҩаԥысит Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы. Москватәи аҳақьымцәа идырбан араҟа ачымазцәа рыдкылара аус шеиҿкаау. Урыстәылатәи аҳақьымцәа акырӡа иазҿлымҳан Аҟәа ақалақь ацхыраара ласи иара убас ахәыҷтәы поликлиникеи русура аиҿкаашьа. Агәаҭарақәа раамышьҭахь агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы Урыстәылатәи аҳақьымцәа ахәшьара ҳарак арҭеит атәыла амедицинатә усбарҭақәа русура. Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит, иара убас Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи аҳақьымцәа ргәыԥ еиқәыршәаны иаарласны Аԥсныҟа идәықәнаҵараны ишыҟоу Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аусуразы. Иара убас атәыла агәабзиарахьчара иҟанаҵаз аҳәарала, Урыстәыла аиҳабыра ацхыраара ҳаҭара иазыхиоуп ахәшәқәеи егьырҭ аныхтә материалқәа рыла ҳаиқәыршәаразы, иҳәеит Ҭамаз Цахнакиа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа идикылеит. Уи анапхгаҩы Оксана Гусева аиҳабыра рхада изеиҭалҳәеит Гәдоуҭатәи араион хәышәтәырҭа ԥықәсалада ачымазцәа рыдкыларазы алшара шамоу. Хазы иалылкааит амедицинатә усзуҩцәа рԥышәеи рдырреи, Аԥсны зыԥсы зшьоу Урыстәыла ауааԥсыреи иара убас ҳтәылауаа рахьтә авирус чмазара змоу рыхәышәтәразы Дагомыстәи аҩбатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы рыдкылара иазыхиоуп ҳәа азгәалҭеит аделегациа аиҳабы. Ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳауа ала, Ԥсоутәи аҳәаа ахысра азин рымоуп Аԥсни Урыстәылеи ртәылауаа, убри аан урҭ ԥынгыла ҳәа акагьы роуам. Адәныҟатәи аусбарҭаҿы излазгәарҭо ала, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа Ԥсоутәи агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ иахысны Урыстәылаҟа ииасуа рзы уаанӡатәи аԥкрақәа шыҟац иаанхоит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҳәынҭқарратә ҳәааҿы иҟан, шьыжьы инаркны аҳәаа иахысуаз ауааԥсыра даара ирацәан. Нанҳәа 1 азы Ԥсоутәи аҳәаа анаадырт амш инаркны араҟа иахыҵуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Актәи амш азы араҟа иахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара 7000-ҩык ыҟазар, иахьа уажәраанӡа иахыҵхьоу рхыԥхьаӡара 50 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Мы приехали из России, с далёкой Сибири, город Омск. Приехали погостить в вашу сказочную страну. Очень много читали положительных отзывов. Первый раз мы у вас находимся. Мы едем в Новый Афон, Абаш-отель. Скажите, пожалуйста, вы по раннему бронированию едете или как вообще? Когда забронировались? Ранее, да, было бронирование у нас, но в связи вот с обстановкой, конечно, переносили неоднократно бронь. Ну, где-то примерно 2 месяца назад мы бронировали. Уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ари атемала инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа анаартха ашьҭахь ареспублика ашҟа аара иалагеит аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи, дара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа Гагреи, Пицундеи, Афони реиԥш ирҭаауеит егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа. Ҳкорреспондентцәа аус руан Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа анаадырт аҽны инаркны аусура иалагеит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк. Аӡә иашҟа ихало аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ииашаны иуҳәозар, аӡиа Риҵа иамоу аҭыԥ ԥшӡарақәа здыруа ауаа рацәаҩуп. Знык ашьхарахь ихалаз ирхашҭран иҟаӡам ари аҭыԥ. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк анапхгара рхаҭарнакцәа ирҳәеит дара еснагь ишазыхиоу асасцәа рыдкылара. Абри ашықәс ҳанҭала аус амоузеи, аус ауан. Март 15-и 16-и раахышьҭи иаҳаркит, нас, ачымазара иахҟьаны. Абыржәы ҳаналагозгьы, нас, асезон уи бжеиҳарак иисхьеит, аха аус, есышықәса аус заауаз еиԥш абас, ҳа ҳмазеин, ҳмазеин, аԥҵәаны ҳәа ҳмазеин. Арагьы мазеиуп, нас уажәы аҷкәынцәагьы аҩада аус руеит, егьиуеит. Егьыс абри асезон азы ҳазлагараны иҟаз абжеиҳарак аусқәа ҟаҵаны егьины ус иҳаман. Ауаа рыдкылара шәазыхиан? Ауаа рыдкылара ҳазыхиан. Ҳамҩақәа мак иҽеим, егьим, аха уи сынтәатәила уажәшьҭа иҟаҳҵацәогьы сыздыруам. Убри амҩа заҵәык ауп акәымзар, егьыс зегь мазеиуп. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аадыртижьҭеи амилаҭтә парк ашҟа имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ицәшәацы иуҳәозар, иааԥҵәаны 4000-ҩык инреиҳаны иааихьеит, хәыҷи дуи, 4000-ҩык инреиҳаны. Есааирагьы иазҳап уҳәаратәы иҟоуп, избанзар, нас арахь аинформациақәа злаҟоу алагьы, лахь аҳәааҿы иахьа амашьынақәа рацәаны игылоуп, егьиуп, нас есыҽны иацлоит. Абраҵәҟьа ииасраны иҟоу ацлара иаҿуп. Есыҽны ҩымш рыла уи узҳәаӡом, иацло-иацымло уздырӡом, аха нас макьана ҳҭагылазаашьа зыҟоу ала, иацлоит, есыҽны иацлоит уҳәаратәы иҟоуп. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аҳәаа аҟны унеиаанӡагьы имаҷӡам аҭхаџьырҭақәеи аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи аныҟәаҩцәа ахьрыдыркыло. Урҭ ируакуп Ҭемыр Џьениа Бзыԥ аӡиас ахықәан имоу аҭхаџьырҭа, уи иаҭаауа маҷҩым арҭ амшқәа ирылагӡаны. Ҳара уажәы амҩа ҳақәуп аӡиа Риҵа ашҟа, аха амилаҭтә реликттә парк аҟны ҳнеиаанӡа ҳамҩахыҵит Ҭемыр Џьениа иашҭахь. Араҟа иара идикылоит аԥсшьаҩцәа. Иахьа дара рхыԥхьаӡара маҷӡам. Абра дыжәбоит, Ҭемыри сареи ҳабжьара дтәоуп, Урыстәылантә иааз аԥсшьаҩы, ара лара даара илгәаԥхоит, уажәы илҭахуп аныҳәаҿа аанылкыларц. Риҵатәи аиҩхаа Бзыԥ аӡиас ахықәан арахә ашәахә змоу ашьха зааӡо ргәы иахәаны ирҳәон аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи Аԥсныҟа аара иахьалагаз. Иӡахаама, акыр иԥсоума? Ухы мабгақәа абра ируа, рыбжьы гәаҵа, изын иумашәыр убап, ақыҭахь егьи акы ақәуп. Ара ас иҟоуп ҳәа саҟам. Нас ауаа ыҟазар, ауаа роуми, ирзоуми, акрыздыруа, игәы имахәеи, Анцәа угәы иахәара, иарбан ауаа? Еиӷьу арбан ауаа аныҟала? Ауаа аныҟам. Ауаа аныҟам иҟаҳҵари, абас абзиароуп иаҳҭаху. Аҳәаа зегь ркуа иҟалеит. Заҟа шықәса шәхыҵуеи? Исари, исҳәаргьы иԥхасшьоит, аха 80-ахь соуп. Сахыԥахьеит даже 7, 8 егьи. Амилаҭтә парк иҭало, Риҵатәи аӡиа ашҟа ихало аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи адуцәа аӡәы ишәоит 350 мааҭ, ахәыҷқәа рзы 100 мааҭ. Аԥсныҟа иааз Риҵаҟа ихало раԥхьа иаҭаауеит аӡиа Ӡхына. Араҟа еснагь ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аӡиа ахықәан рфотосахьақәа ҭырхуеит, иара убасгьы дара рзы еиҿкаауп ргәалаҟазаара шьҭызхуа егьырҭ ахәмаррақәа. Арҭ аҭыԥҳацәа рхацәа аҩны иааныжьны Москвантәи Аԥсныҟа иааит. Дара ргәалаҟазаара ҳәаа амаӡамызт, убриаҟара иргәаԥхеит аратәи аҭыԥ ԥшӡарақәа. Ихадоу аҳәаа анаадырт инаркны аусура иҭыҵит Риҵатәи аиҩхаа аҟны афатә, ажәтә, арыжәтә зҭиуа. Абри иахьаадыртыз даараӡа ҳгәы иахәоит. Ҳазегьы абра 70 человек раара ҳауп. Абра аторговлиаҿы аус зуа, ҳхәыҷқәа злаҳбо, ҳмоҭацәа, аҵара излаҭаҳҵо ҳхәыҷқәа абри аринок алоуп. Абри иахьаадыртыз ҳгәы иаахәеит, иаадмыртызҭгьы ҳхәыҷқәа злаҳааӡоз, аҵара излаҭаҳҵозгьы ҳамаӡамызт. Аха абри ирҳәо ачымазара иҟоуп ҳәа, уи ҳара иаҳхаҳгахьеит. Ҳара ус ҳгәы иаанагоит, аӡын иаҳхаҳгахьеит, ҳара аԥсуаа ҳиммунитет бзиоуп. Ӡхынатәи аӡиа анаҩс аԥсшьаҩцәа реиҳараҩык аанҿасуеит Иуԥшаратәи аиҩхааҿы. Аратәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ублақәа хыркуеит изымбац рзы. Ҳара ҳрацәажәон Шәачантәи мшкы ҳәа аныҟәара Аԥсныҟа иааз хаҵеи ԥҳәыси. Дара иаҳҭахым рҳәеит шьҭахьҟа Шәачаҟа ахынҳәра, убриаҟара иргәаԥхеит Аԥсны. Ари аҭыԥ аҿы убасгьы иаадыртит ахәҳаахәҭырҭақәа. Даара ҳгәы иаахәеит иахьаадыртыз. Уи адагьы ԥсыхәа ҳамам, нас уаҳа акгьы зҭнаҳхуа ҳамам, аусурақәа ҳамаӡам, абри ауп ҳазқәгәыӷуа. Ҭааҩцәа шәымоу иааиуа шәхәаахәҭоу? Ааи, даара ибзиоуп, ицаахижьҭеи, иаадыртижьҭеи даара ибзиоуп. Аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ирхамышҭуа агәалаҟазаара рзыннажьуеит аӡиа Риҵа ахаҭа. Араҟа рыԥсы ршьоит, аӡиа ихылан иӡсоит, еиҿкаауп ркрыфарҭақәа. Иҳәатәуп убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵа инақәыршәаны, амилаҭтә парк аҳәаа иахьалаго инаркны, ауадҳаранӡа амилициа аусзуҩцәа шыҷаԥшьо, урҭ аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ирхылаԥшуеит, аӡәы дрыҵамӷьычырц азы. Иазгәаҭатәуп, ачымазара аҿкы уаҳа аҽамырцәгьар, аӡиариҵ ашҟа ихало аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рхыԥхьаӡара есааира ишацло. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аадыртижьҭеи инаркны ҳтәыла иаҭаау аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Аҳәааҿы иҟоу аҳазалхратә агәаҭаратә маҵзурақәа абжьааԥнытәи русуратә режим ахь ииасхьеит, асасааирҭақәеи аекскурсиатә маршрутқәеи аԥсшьацәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартуижьҭеи мышқәак роуп иҵуа, аха ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит. Ихьшәаны акәзаргьы, аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа иалагеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Иазгәаҭатәуп уи ишазыԥшыз ҳтәыла ауааԥсырагьы. Уажәазы амшын аҟәараҿы еиҳарак иуԥыло ҳтәылауаа роуп. Аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ақалақь аҟны макьаназы акырӡа имаҷуп. Аха иагьа ус акәзаргьы, иблахкыгоу ҳаԥсабара, аҳауа зҩыда, иаднамԥхьаларц залшом егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа. Мы приехали на машине, всё-таки как-то, ну, ещё дорог пока не знаешь, ещё так получилось, что ночью путешествовали. Немножко, конечно, было страшновато, но, в принципе, дорога того стоила. Мы первый раз, так как первый раз, мне кажется, просто хочется посетить, наверное, всё, да, потому что впервые, и вот хочется там самые красивые места посмотреть, ну и там, может быть, где-то на конную прогулку записаться, ещё куда-то, то есть прям выбор огромный. Аӡын аахыс апланқәа шьақәҳаргылахьан, ҳаԥсшьара мшқәа ахьаҳхаҳго аҭыԥгьы ӡбаны иҳаман. Убри аҟнытә аҳәаа аартра ҳара ҳзын ныҳәак иаҩызоуп ҳәа азгәеиҭеит Александр Медведев. Карантином границу открывают, не открывают, и 1 числа аж праздник, что границу наконец-то открыли. Такая же паника была у нас в России, только она была весной. То есть, в принципе, ситуация-то такая же везде, то есть. Аԥсшьаҩцәа рыдкылара иазыхиоу асасааирҭақәа ртәы уҳәозар, урҭ иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Асасааирҭа «Леон» асасцәа рыдкылара иазыхиоуп, еихагылацыԥхьаӡа антисептикқәа ықәгылоуп, аха аҩныҵҟа ауадақәа ҭацәуп, макьаназы аԥсшьаҩцәа ыҟаӡам. Иахьатәи аамҭазы атуристцәа, туристҵәҟьа ҳамаӡам, иаауа зегьы командировка ҳасабла иаҳзааз роуп, урҭгьы иаҳҳәап, Роспотребнадзор роума, Минкавказа роума, убарҭ апроверкақәа рыҟаҵара иааз, убарҭ роуп иҳамоу макьана. Зегь ракәымзаргьы, ҳтәылауаа аҳәаа аартра ицәгьамкәа ирыдыркылеит. Уи иабзоураны аԥсшьаҩцәа маҷымкәа иаауеит. Атуризм ахырхарҭа знапы алаку ироуеит алшара мызкы иадамхаргьы аус аура. Анхацәа ракәзар, рхатә џьабаала иаадрыхуа ауҭраҭых ма ашәыр аҭиразы аҭагылазаашьа роуеит. Сгәаанагарала, нас, аҳәаа аартра ииашоуп ҳҳәаргьы ҳалшоит, избан акәзар, ауаа рыԥсҭазаара, нас, мыздырҳәалоз русура аанкылахо иалагеит, убри аҟнытә, нас, ауаа рыхшара роуп изыцәшәоз, рныҟәгара иаҳа-иаҳа ицәгьахо иалагеит, ахәқәа ҳаракхо ижәбоит, нас, адәқьанқәа рҿы зегьы рыхәқәа ҳаракхо иалагеит. Убри аҟнытә, нас, ауаа, нас, аҳәаа аартра иаҳараӡак изақәшаҳаҭхаз ҳәа сгәы иаанаго убриоуп, ахныҟәгаразы. Сара сганахьала аҳәаа аартра садгылоуп. Ҳара ауҭра ҟаҳҵоит, акьантыр ааҳрыхуеит абри, урҭгьы хашәалахәык ҳарҭозар акәхарын, аха. Ҽнактәи аекскурсиа аҳасабала аҳәаа иахысуеит 3500-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьаҩцәа. Акурорти атуризми аминистрра ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц, аҿкы чымазара иацәырыхьчарц, иахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц аҳәара ҟарҵоит, ахылаԥшрагьы арҭоит. Ауаа дәықәла иалагеит, иаҳа-иаҳа есымша иацлоит. Урҭ асасааирҭақәа рҿы иҩналоит рыԥсы ршьарц азы. Асасааирҭақәа ирыдуп адҵақәа. Асасааирҭақәа рахь азҵаарақәа макьана иҳамаӡам, амониторинг ҳаҿуп. Екскурсиа ҳасаблала иаауа аԥсшьаҩцәа еиҳарак иахьнеиуа Афонтәи аҳаԥоуп, аӡиас Ҵәарица. Уа дежурство ҟарҵоит ҳара ҳапредставительцәа, игәарҭоит санитартә эпидемиологиа служба иҟарҵаз адҵақәа ишацныҟәо. Асезон ишаҳҭахыз иҟамлеит, икьаҿхеит, аха уи асезон аатит, ҳара ҳазыхиоуп. Аҳәаа аартуп, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит, аха убри аангьы зегьы ҳгәы ҳҽанызароуп, иаҳхамышҭроуп ҳгәабзиара ахьчара доусы ишаҳуалу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩхаз инамаданы, Урыстәылатәи аконсультә ҟәшаҿы асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рыда уахь иҩнарыжьлом. Иара убас дара аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ирзыԥҵәо аамҭа иақәымшәар, анаҩс егьырҭ амшқәа рзы ишрыдыркыло атәы арбоуп аҳәамҭаҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аԥсны Еиҳәырыстәыла ҳазалхратә усбарҭа ахаҭарнак Константин Козлов. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аиԥылараҿы иалацәажәон аҩ-ҳәынҭқаррак рҳазалхратә усбарҭақәа русеицура, ахәҭакахьала ахәаахәҭра аганахьала еицырзеиԥшу аусқәа реизырҳареи рырманшәалареи атәы. Иара убас иазааҭгылан Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу Урыстәыла ҳазалхратә усбарҭа иҷыдоу аҟәша аусура. Ари аиҿкаара хықәкыс иамоуп еиуеиԥшым аалыҵқәа аҳәаа рахыгараан аҳазалхратә операциақәа рырмариара. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳазалхратә усбарҭа хацыркын иҳаҩсыз ашықәс жәабранмзазы. Иахьагьы ҳазыхиоуп арҭ аусурақәа рыцҵара, иҳәеит Константин Козлов. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аҳазалхратә усеицура хымԥадатәины ишиԥхьаӡо, уи ишармариоу Аԥснынтә идәықәырҵо аидарақәа аҳәаа ахыгара аус. Аҵыхәтәантәи имҩахьнаскьаргеит ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа. Аԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵан Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба ахантәаҩра ззиуаз акомиссиа. Хьрыԥс Џьапуа иԥсҭазаара далҵит 62 шықәса дшарҭагылаз. Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа, афилолог изанааҭ ала далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Арра маҵзура анихига ашьҭахь аус иуан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Хьрыԥс Родион-иԥа аус ахьиуазаалакгьы еснагь дҿырԥшыган. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа ахадас дыҟан, анаҩс ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабыс. Убри ашьҭахь 7 шықәса инеиԥынкыланы анапхгара аиҭон Очамчыра араион. Ишдыру еиԥш, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Хьрыԥс Родион-иԥа идырреи иԥышәеи ихы иархәаны еснагь дашьҭан араион аҿы аԥсҭазаара аиӷьтәра. Аусураҿы иман алеишәа, дыџьбаран, аха аус ицура акыр иманшәалан. 2013 шықәсазы арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵан. 2015 шықәса рзы ҩаԥхьа Очамчыра араион ахадас дарҭоит. Хьрыԥс Родион-иԥа изыҳәан зегьы ирхадаз иреиуан аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аус. Идиԥхьалон аҿарацәа, ирымаидон иԥышәа. Иааидкылан иуҳәозар, нас абри абиуџьет ҳара иҳанамҭазгьы, нас абрахь узхәаԥшуа, хымԥада, даара абри хсаалак иаҩызоуп, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳаҷкәынцәа аус еиҿкаара рхы ақәзыршәо, аус бзианы издыруан, аплакқәа акымкәа-ҩбамкәа, хымԥада, аҳәынҭқарра аус ахь рхы даара иахьадырԥшит, ҳауадаҩрақәа гәарҭеит, рус еиҿкаара аҟынгьы, нас иршәаран ирыхәҭаз инацҵангьы иршәаны, абас ҳҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Хьрыԥс Џьопуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп Леон иорден. Аҳәынҭқарра аргылараҿы илагалеи иџьабааи рзы 2002 шықәсазы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Хьрыԥс Џьопуа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз амитинг ааиртит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба. Хьрыԥс Џьопуа Родион-иԥа дыззымдыруаз Аԥсны даара дмаҷын. Хьрыԥс Родион-иԥа аус дуқәа мҩаԥигахьан Аԥсны. Патриотын. Аҳамҭа дуқәа иман. Аибашьра аветеран. Ахьӡ-аԥша аорден акавалер. Ари убасала иҟаз ҳҩыза хазына, ҳа ҳашьа, убыс дыҟан, знык дубар, уиламҵәар ҟалаӡомызт, убыс ихымҩаԥгашьа, иуаҩра, ипату убасала иҟан. Амитинг аҿы иқәгылоз зегьы алацәажәон Хьрыԥс Родион-иԥа иибахьаз аџьабаа, ирҳәон уи ахәашьара шуадаҩу. Ҳәынҭқар ҵасла ихәыцуаз уаҩԥсын абри ахаҵа. Ихазы ииҭахыз аасҭа аҳәынҭқарра аус азыҳәа абас иҟаз напхгаҩын. Аусураҿы иашьа гәакьа иакәзаргьы диеигӡаӡомызт, дыџьбаран. Убри аҟынтә акәын иусура иҿырԥшыганы изыҟаз. Зхада ус змам ауаҩы анхаҩы кыраамҭагьы ақәра игоит, избанзар, ихазыноуп, уи иҭаацәаӡаноуп дзаарыхуа, аус зиуа, аџьабаа зибо. Ани ажәлар раԥхьагыла, уи енагь ауаа рзыҳәаны, ажәлар рзыҳәа дхәыцуеит, убри азыҳәан ачымазара изцәырҵуеит, ахьаақәа иоуеит. Уажәыгьы иаҳзеилкааӡом ацәыӡ иҳауз. Сара хаҭала, сара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь еилаҳкаауазар акәхап ацәыӡ зықә патриот дуу, аԥсуа хаҵа, раԥхьа аԥсуара ргыланы, ԥсыуала ихәыцуаз, ԥсыуала ицәажәоз, ԥсыуала имҩаԥызгоз аԥсҭазаара, иахӡыӡаауаз, ара аҳәынҭқаррақәа еиқәрыԥхьаӡеит, ҳџьынџьуаа ахьыҟоу Ҭырқәтәылеи Нхыҵ Кавкази, ҩба-хԥа ҳәынҭқаррадагьы 54 ҳәынҭқарраҿы иԥсаҟьаны ҳџьынџьуаа ауп. Уахынлагьы ҽынлагьы аџьабаа ззибоз, уахынлагьы ҽынлагьы иблоз ауаҩы иҭахын раԥхьа инаргыланы ҳаԥсуара аагара. Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит Аԥсны дапатриот иашаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 15 рзы Шәача имҩаԥгахоит абокс азы жәларбжьаратәи аиндаҭлара. Аҿар рыбжьара адунеи ачемпионхаразы еиқәшәоит аԥсуа спортсмен Баҭал Чежиеи Урыстәылантәи Сергеи Кожухари. Урыстәылатәи ареитинг аҿы Баҭал Чежиа 10-тәи ацәаҳәаҿы дыҟоуп, адунеитә аҿы 152-тәи ацәаҳәаҿы. Урыстәылатәи аспортсмен Сергеи Кожухар уи ареитинг аҿы иааникылоит ахәбатәи апозициа, адунеитә аҿы 89-тәи. Баҭал Чежиа иажәақәа рыла, иара ари аиндаҭлараҿы даиааир, иреитинг акыр ишьҭыҵуеит. Анатоли Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы иаатит ашахмат азы 17-тәи жәларбжьаратәи фестиваль Аԥсны Open Аҟәа 2020 атурнир. Абар уажәшьҭа 17 шықәса ҵуеит иааиԥмырҟьаӡакәа есышықәса ари афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи. Иара еиҿкаан аҳҭнықалақь администрациа аҿареи аспорти русқәа рзы адепартаменти Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилаки, иара убас ашахматқәа рзын афедерациа рнапхгарала. Аицлабрақәа рхы аладырхәит 50-ҩык ашахматистцәа инареиҳаны. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак ахада ицхырааҩ Рафаель Амԥар, аҿареи аспорти русқәа рзы адепартамент ахада Ельза Ҳагыԥҳа, Аԥсны ашахматқәа рзын афедерациа ахада Константин Ҭыжәба, Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак Борис Наҟоԥиа, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт ҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа. Аԥхьатәи ашықәсқәа раан даара ирацәаҩны алахәыҩцәа рацәан даараӡа, Урыстәылантәи ирацәаны иаауан. Сара исгәалашәоит, шықәсык зны иҳаман 327-ҩык ауаа иалахәын абра. Нас иаҳа есымша ибзианы еиҿаҳкаауеит. Иара афедерациа иахагылоу Тужба Константин Андреи-иԥа, убри даараӡа напы адикылоит ашахмат, Аԥсны ашахмат даара иҭыганы иҟоуп, даара ибзианы еиҿкаауп. Атурнир мҩаԥысуеит иахәҭоу асанитартә нормақәа инарықәыршәаны. Алахәылацәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, ауада иҩналаанӡа рымцашоурақәа гәарҭоит. Ахәмарҩцәа рыбжьаӡара метра бжак ыҟоуп. Атурнир аҿы рхы аладырхәуеит Аԥсны ашахматистцәа реиԥш ус Урыстәылантәигьы иаақәаз ыҟоуп. Даараӡа гәахәарала имҩаԥысуеит атурнир. Ари аҩыза атурнир абри ачымазара цәгьа иҟоу иахырҟьаны амҩаԥгара хәыҷык иаанкыланы уажәы иахьа абри аԥхьатәи атурнируп, ари аҩыза атурнир ду мҩаԥгоуп. Ҳгәы иаанагоит, маншәаланы, чымазарак ҳмыхьӡакәа абас гәыԥсакыла ҳаилгар ҳәа сгәы иаанагоит сара. Алахәылацәа еихшоуп ҩ-гәыԥкны. Актәи аҿы еиндаҭлоит зықәра 12 шықәса еиҳам ақәыԥшцәа. Урҭ гәаҳәарыла ирыдыркылеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, азҿлымҳара ду аҭангьы иазнеиуеит. Сара ашахмат ахь сан саалгеит. Сныҟәоит ԥшьышықәса. Аурыстәылатәи атурнир салахәын. Москва Open. Атурнир актәи амш аҽны шахмат ҟасҵеит, исаиааит. Аҩбатәи агәыԥ аҿы аиҳабацәа еицлабуеит. Ақәыԥшцәа рыбжьара аӡбаҩ хадас дыҟоуп Альберт Карапетиан, аиҳабацәа рҿы Ҭемыр Зыхәба. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуеит Швеицариатәи асистема ала. Ашахматистцәа зегьы акомпиутер цәҭаԥсарала 10-10 еиԥылара мҩаԥыргоит. Атурнир хыркәшахоит нанҳәа 11 рзы. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа 9 рзы Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҿы имҩаԥысуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Лука Гаделиа иконцерт. Аконцерт арепертуар аҿы иҟоуп еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵанакуа аԥҵамҭақәа. Лука Гаделиа иажәақәа рыла, сынтәатәи аконцерт егьырҭ иреиԥшхом. Апрограмма иалагалоуп арок, ауарӷан азы ахкы. Аконцерт иалагоит 17 сааҭ рзы. Уажәы шәазыӡырҩы ҳамш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.